Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár hañsé ekkán bídiyo loi házir óiyi. Allah Rabbul Alamine kessú zodi toufik zodi de dóile kessú onorár hañsé hotá hoiyum. Añárar jonab Amir Muhtaram Mastor Nobi Husenor student. Añárar jonab Mastor Ayub sáb. Añárar jonab Mastor Nobi Husen sárolla añár torfóttu házar házar salam ar dilottú dua. Ar añárar amir Mastor Nobi Husen sáre nizor Arkanolla ki mehénnot gorér. Ó mor Rohingya báiyain ól, añárar zibá komandar Mastor Ayub sábolla dilottú dua ar salam. Ar bout bibinno dóronor komandar ókkol asé, tarár nam dóra no zar, tarálla yó házar házar salam, tarálla ar dua. Hás gorí añára zedún Rohingya maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, juan bái boindi ókkol, onorálla yó házar házar salam ar dilottú dua. Añárar Rohingya zatottún sairgúa guruf asé. Uggúa ARO r guruf, uggúa Alekinor guruf, ar uggúa Arusur guruf, ar uggúa Islam Mahasur guruf. Sairgúa Rohingya koumottú uiththé de guruf. Onorá zedún pablik ókkol asó, 1942 foijjonto añára onorá beci dukkót accílam. Ze koume 2012 mazé zalem sorkar loi mukabel goríbolla lorí loidde dol óite de hodún Rohingya zat. Aijja Rohingya zat iínottún fottí zontu ki nái, ekin fit nái de tolla zalem sorkare zulum goríyore Barma, Bangladecor zobinot añárar ki gorí félaiye? Refuji banai di félaiye. Refuji boinní de boinní, zare zongolor bútore goliyore, baf bár luk zindigi gorér de bútore, baf bár luke zindigi gorér de zagar mazé zai, añcthu aite telfalor bútore goliyore, aijja añárattú zindigi guzara forer. Ó mor Rohingya zat ól, onoráttu gar torí giyé goi, onoráttu gar nuçér néki? Ezzone fisali ezzon dóriyore onorá kiyólla boi táikko? Ezzone fisali ezzon onorá no foriyó. Foijjó de tolla aijja Arkan dinottú dine fuke zargói. Arkanoré hára félaiyi. Onorá gairot tuló, ó mor Rohingya juan bái bondú ókkol. Aijja kiyólla sai táikko onorá, ar sai no táikko. Onorá Arkan zodi loito mone hoódde zodi ódde óile, Allar diya jan loiyóre, Allar diya mal loiyóre, Arkanor rastar mazé Allar razi goríbar niyote góló goi. Kiyamotor maçor mazé, Allar dorbaror mazé, Arkanor zominor mazé zedún gura masum ókkol cóhid óiye, maa bóinain cóhid óiye, ulamaye keram ókkol cóhid óiye, murubbi ókkol cóhid óiye, kiyamotor maçor mazé itará añára onoráre kiyamotor maçor mazé házir goríbou. Iínor sombonde házir gorídde zodi ódde óile añára ki zuab diyum? Zuab loibou de kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine, ó mor ummot ókkol, edún mainc cóhid óiye ki ókkole, cóhid óiye de íinolla tuáñra ki ham goijjó? Héen zodi hoódde zodi ódde óile añára ki goijjum? Zuab keéngorí diyum? Ó mor Rohingya báiyain ókkol, ar zetará bedec ókkol asó, Saudi Arob ókkol asó, tará añárar fisali foijjé. Arusur gurufe dahati gorér, Nobi Husen gurufe ki gorér, Alekine ki gorér, Islam Mahase ki gorér, tará iín hoibó de. Tará zodi decólla zodi than tákito, aijja Arkanor zominor mazé sirfari gorí zagói. Taráttu zeto decólla than nái, tará hoçé giyói? Bedecór mazé isur bútore tákiyore saf saf hái, saf saf hotá hoór. Azone aifore fañçar de. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, kulle muslimin ekhuwa hoódde no bazi ól. Añára beggún musolman bái bái hoódde no né. Ek zagar manúic, ek decór manúic. Rohingya zat, koum foijjonto musolman. Añára doccán burai zodi no saiyum, ekkán bála zodi saiyum. Ekkán bála zodi saáidde zodi ódde óile, añára kamiyab hásil gorí faijjum. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, añárar jonab Mastor Nobi Husen sáre koumolla ze mehénnottún gorér, argúa koumottú zodi e Nobi Husen sáror nam zodi argúa lidar zodi uçíto, aijja Arkanoré bukot loiyóre añára ki gorí faittám? Cókai aci gorí faittám. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onorá zodi azadi zodi soódde zodi ódde óile decólla ham gorá foribó. Ar añára Rohingya zatin azadi laikká, decór laikká no. Azadi kile goríba? Dec zodi no táke de zodi óile, dec zodi táke de zodi óile, amirgiri háribo, moloigiri háribo, mastorgiri háribo, dhaktorgiri háribo, beggún háribo de. Iín zodi dec zodi no táke de zodi óile azadi kile goríba? Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onora buzí aiyó, aijja 2017 foijjonto, aijja guñça 2024, 12 mac, aijja 26 tarík, aijja guzori giyé goi, dinottú din aijja kafere, añárar Arkan dec loi féler, Arkan hárai félaiyum, Arkan acá goille noóibo. Arkan acá zodi goródde zodi óile, Allar diya jan loiyóre, Allar diya mal loiyóre, Arkanot góliyoré, Arkanolla mehénot gorá foribó. Ó mor dustó baba ókkol, ó mor dustó ókkol, ó mor fuañijja ókkol, Allah subhanahu wa taalaye añárattún ki no lagibo? Átiyar no lagibo. Onora aiyóre dhebar cíko goi. Dhebar zodi cíko de zodi óile, onora nafot za farebar fuáñre fuáñre Allah Robbul Alamine mizaral toiyar gorí dibo, nikilor onorar átot foóñsai dibo. Allattú honó befar no, Allattú honó una no. Allah kun fayakun hoité Allah gorí faribo Allah. Añárattú ekin zodi foida goitté mone hoó de zodi óile, Arkanor zominot ai mehénot gorá foribó. Aijja añárattú ekin fitna de kiyólla, aijja hora taijjotolla. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onora ki goró goi? Ekinor sáte aiyóre Arkanor modde ham goró goi. Aró mor báiyain ókkole bout kessú hoó de, hoó de tará ki goré de, beggún surol. Onora gomún góliyoré ai, hóraf funóre gom bano goi. Hóraf funóre ai, gom banaiyóre ham goró goi. Aijja añárattún Arkanor mazé hodún gura gura masum bacca ókkolore decólla ham gorá forer. Añára be elómdar manúic, elómdar ókkolore aiyóre ham goró goi. Añárattú zettó elóm nái, añára rasta no dekír, onora añára rasta dehái do goi. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, aijjó goi tuáñra toiyar óiyoré, aijjó goi, e cómoi no faiba, cómoi hárai félaiba, cómoi zodi hárai félai de zodi óile, cúzuk Allah barbar di no tákibo, Allah cómoi ekbar de de, cúzuk ekbar gorí de de. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, e guruf, ó guruf añárattú saá no forer, guruf beggún miliyóre ham gorá foredde. Onora zodi buzí faijjó zodi óile, beadobi zodi óile maf gorí diba. Onorattú zodi gom lage de zodi óile like gorí aiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.